Vandaag bezoek ik IJsselstein, een historische stad met een rijke geschiedenis die teruggaat tot de middeleeuwen. De stad ontstond rondom kasteel IJsselstein, dat al in 1279 werd genoemd als bezit van Gijsbrecht van Amstel. Rond 1310 kreeg IJsselstein stadsrechten en ontwikkelde het zich tot een belangrijke vestingstad. Door de eeuwen heen werd de stad meerdere keren belegerd en verwoest, maar telkens weer opgebouwd. In de 18e eeuw stond IJsselstein bekend als een klein belastingparadijs dat veel welgestelde inwoners aantrok. Na een periode van economische achteruitgang in de 19e eeuw bloeide de stad na de Tweede Wereldoorlog opnieuw op. Tegenwoordig zijn er nog veel historische bezienswaardigheden te bewonderen, zoals de oude Nicolaaskerk, de indrukwekkende kerktoren, korenmolen De Windotter en de overgebleven toren van het voormalige kasteel. Ancient walls standing, worn by the years, echoes of laughter, whispers of tears, centuries sleeping in mortar and stone, walking these alleys, but never alone. Every archway holds a name, though the faces are gone. The story remains, we carry it on. Iron gates rusting, tower so grand, built by the labor of an ancient hand. Time keeps on moving, the past
stone.